tong sitra tong khai nang sikla pura jaspang di kaja ki pai hari ke tabuk mo samung nai nen belai nai chatok mo samung engkau ciri musician nang loring nai itu samung ni yagulo samung nai pion belai nai chatok mo samung nai tong di logi tong di panda payasak angul lengkha nol ka lengya kona pada sini oh tam kereng salah kaham oh razu nong tini sini mengdaraka ya ko sini imang part 1 ni nayo sini manager babu no seti khani nai botol seti gian kari nayo bong kacini tahu razu sengkar sita mani nabo sotro butang susingam lah posista bomoni na zuke nya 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 posek gesin dram tam plaza khang dong khawa ko tang kari ka yang khai sini bass guitarist sini tahu tuton bina ute bo khosa sini posai yang heng dong bo sala kaham tamna bodungo tai ang bo bagi salbung murum mala yaw se bung se pogoi thango hamdang abagai Horis sini tahu Horis kamplai tamnai oh kamplai tamnai sang bagi kisah apa lagi itu ayang okai sini tahu kijen selakaham kakla semu selakat cekang ni kacang bobai tabra punggal jakai pasti ke peran pun wahai kipe dari seri dom klik lagi sama pan kena haringkai tahu resamung kena lagi sini omahai resamung oh tai khoroksa sini otam kerengni bisingo dologo tamo selabo kaham temah kham phajam bo sosomo fulmani bede diniya khamta saitung goga go thabar tar babe kogo sitongo riksha driver bai ustatar jagdi bu mistri bai thabar tar jagdi homning kakla kang tu abo tamung riksha driver khai motor ganang battery ganang itu asudu kumaya sini taku dolok tangkreng Subroto DEBBARMA ni bagai ihaya bak problem angkai ring sinai phai hani sakabai nokhani tolawo kokborok rustamung ni haparo kokborok rustamung ni lamano tabuk sagjora isuk phuari tuwi phaimani o bukukni yak belai khanya tongo tuma radio tuma agartala doordarshan borong ni makhang nugia salpre bini kokthai bini resapmung bini henermung rojong kongsawo tapang kongsini chechema khilimani bufang thangsawo bedek dek sini ayumai khilimani resapmung tangsawo kokthai tangsini resapmung ni kokthai nyaw ragini bai khilinani kereng moti Bollywood ni resap kereng lotam notice ni bupen harika trip running phaitongo melody romantic patriotic all rounder singer playback singer and anchor bukuk usara ni DEBBARMA bagai pahal ke kisi aba probai
wishing to all of you. Hani Bubagra, Maharaja Bhidi Vikram Lashur Manikya Bahadur Bishir Sara Chipri Ajay Bani Shalo Narab Narab Ani Kapakya Habsakma They fight Faya Khumulwng United we stand, divided we fall. Jodra chai mano chung okok ni kok ma. Thancha tong nai ro geblai ko khrei sibi jaki mano. Je bosong oroi poroi boro teru teru komorte I hasakani komor sugi thango. Takhunuku tinini oshal orang sakti salnu. Sing besuk sal kolo maromai ciri kau ketang toni bani. Neruk ni kau bukti hajani matong Anglesia piaba. Biri bikrom ani bekau tabuk ketang ko. Biri bikrom hai khorak sa buba grano sing man mani bakai. Bo
chini bosong ni ngmani bagui khakla fuare bukung chuksawi thangui mano mohai khoroksa bubagra bini kokno sanani hukhe horsini salsini sawibo sabaya berai wana masingsa modern architect of Tripura ni hunsago bubagra bir bikrom mohai jorao asai nai ro जों जतर साइमानो जन्माष्टमी एबा मदाय श्री कृष्णनि बो आजायमानि जरा अबहाय तिथियो आजायनाय रो हायौनि बेलायनो बुमुं गोनां ते बेलायनो नायकल फां कतर लीड खालायमाननाय वार्सुकमुं गोथार दै माननाय इमाजिनेशन खालायमाननाय स्नामुय माननाय वार्सुक हरि माननाय चाइतगुय माननाय पांकिउय माननाय आबहाय बराखनै सिबिजागौ So ladies and gentlemen belai lengjak ni bisinti phado tinini o pandao ma phaika tamni male dolio agartala town holo Tripura Employee Federation by songsajak salsani panda asiki naithotok asiki wana masingsa te asiki tongthotok panda songsajaka bubagra bir bikramni ajai mani norugei फुंनि 5:30 ओ थांखा आकाशबाणी ओ आरोबो दिनैनि सालो आनि FM तंगमनि सिनि बुबाग्रा बिरि बिक्रम नरगै साका गोबां माकक आबुनि आगुलो फुंनि दाम जिसानि सिबि इनिग्रेशन सेशन दिनैनि बान्दानि आजागाव चिनि बासलांजुक राजकुमारी मोजांजुक प्रज्ञा सगैखा दीपोरनी ते कैसा कंपटीशन पांडाओ चिनी राजमाता बिबु कुमारी देवी सगैखा पाइथाकनि सारिकनि केक रालायबानि पांडाओ चिनी बुबाग्रा ताबुकनि रांसाकनि बुबाग्रा बरम गोनां बरम कतर गोनां मोजांखौ प्रद्युत विक्रम किशोर माणिक्य बाहादुर सगैखा belai kebangma pandani bagai diri salo belai keno lekha ani langmawo mohai ki lengyako ang phai keno ani ang phayungno mai masan graka tamni male dipuro mai chana ni rok jora kri khani bagai to ang dini o pandau jottoni ngai yang Joykhrina obo ani asai mani kamiya phado O kamino tam ni jani akini sibino ang ani sakbai thangni kami hai matong tei beba phasingoro Joykhrina kabangma phasingoro himsekang himjak o jagani no norokni rangsakni sajla kebni phayung kalaimano kebni buta kalaimano ani to phayung rangsakni phayung taku lemon ni ring horbari bai tinini o pandau sakbaikha nagar di angkisa kebang no kok sanai tamni male recapung norok YouTube kebang mano khananai tinini aroni songsajak bandao kebang ma genuine person rokno felicitation rok khlaijakha anobo patriotic field ni jote islai kebang kok samung tangnai hnei ajago felicitation yafarjakha abuni bagai ang narok jotono o jora kahamo te apandani bisikti narok jotono hambai yafaro especially dirini opanda songsabani bagai oroni Phankatal Club ladies and gentlemen o Phankatal Club ni jotor rangsak ni adong somno with ani phayung lemon borok ni bagai kisasa tongnai rok phado kha kiting sugui rangsak ni yakbai waisa yapada khorobui manlai no ori yang tongnai takhu bubar bari bahai sari himano kisa khrana muchungjago ang kebang recabi manglan belai no lengkha or recapung kisa recabi khnarwano apsap mainon jori jori or recapung no kisa khnarwano
Jirik mang jirik khogi kok mas habang horang bai sugi thaka hai phado sai tok nai jesek mansak nerpi khado sepungani and sini rangsak ni siklarok no koi dai ani bukha belai no baijak ha man hunei hado chalok dai borok setongla aprutam khlai dai belai khedo chubachu nago tabukni siklarok no chung tisawi talangnani wana basing sejara hayung tabu globalization o jarawo chung sak no khati wi narak nani nagnai so avoid drugs avoid alcohol Kerai tanggo, bupang bay, mujangi malangga. Neng koraksa beri, nini samung bay dong. Ohayo sengsaka, kaisa kok dong itu naredi. Ji borak bay tangki nini sini muntong nai, bodoh, logi show, say.
Bahai matongkha kena tok lihat dah kena tok kena so sini tam nai rok dibagai wasina pakharoi na lai da mano ya pakharoi na hat lai da mano tekisa phan ke 1 2 3 go thank you boyar ke changle na aw has गोबां रोजाब याहनि दंमोन इसे यांगो बयर के चांगले रोजाब दिनि साजाका दो आकन नरपि कक अनि खडको क्लाइथुं नरपि कक नारगि माननानि बाकी काहाम करं दंगै बाथुं अनि बखाव सिनि हाउ सिनि बरकनि शासन सिनि बरकनि दंथाय सिनि बरकनि मानथाय मानजाख्लाय नुकलांनानै बुचंगो Bareno wana masisha o jorau narok jotereno haino hai kifini hambai belekeno tewsha hai hai Ya paro washa wishu khoroka muktir selai thangrom ngamla ayango ya pa khoro bihinja se khoro tongara kha Hasini rusamung kakayo sini borong muni suri thani belai nyangu or rusamung anga pro class 6 of porijong or jore jore oi thaga nang redo punya abuni yagulo ani kolan puram sai boilagi para skol mato angkhanaka popong krung sai pandanai or jore jore oi thaga asking meaningful Berisik pura rok, mutai rok, nogo sawa pandang lay, suak nang lay kai, apa sih sekarang dosa grau, jore jore wih tangka ini dosa, tahu kalau sawa itu berisik pura rok. Obong ka, boro rono kasih dosa mungkin bising ti message remani sih, angsi ni madam saya kurang kasih nih, message remani. Serayo sikli soksu get thani, lekha pora sereng mani sereng bayar sani, ta jori di mani sih. Ya baca ni boro 12-13 bosor ka sikli sokjang mangse rong number solid mangse mere jankari liye ni share jeng thangbayo amo hairo saya jeng sikli sokui makajak nai sikla rok bahaino malum alang se phai pungwa khere bai ma hai bai samungo klaya jeburu nong nu khungo
rangri mai ni bialango rang ni bialango o hamza ko ne ha uri thang ne koso boi hamza man no romoi to ne jani kai rang nango rang o rang biang ti khainai lekha kam kai srungna nangnai aijena nangnai absi ko khambai madam tese ya parom Belena khambai it's a real fact obo peredo ko bi kok o de sap mo kaisa present situation ni ya pharbu ani bai ni te khoroksa dol tongo bini chalaise asike bri nai thok tong bani asike bini koklam asike tokna kren asike bri nai thok phiaba bo umor komono kabang puriyawi porashuna no wansukyawi dakti bini lam no bo te kisa phasing turn khlai khibika pai thago je borok bai kaijak mani bo bono yakari kalangkha te khoroksa bai khafur laikha bo bai bo kaijak mani langma kabang ma batnam tegi kabang ma buini selengmong eba sidra hamya hanjak mani no soichok lai tabu thiti langma tegi thangi tongjau bini palro kabang mano kaham chakti khlai sebok khlai officer kotor gitong pai belekino nai thok tong mani o khoroksa budi bini langmaro wan subido ani jotto maximum ani resapmo abu real fact kabang ma resapong tongo patriotic resapmo ro aboroko haido tabuk nislai besuk bisisukang roti 25 nislai bu kabang bisisukang snamjak mani resapong ro thansani bagai resapmo afurno jeng resawi phaikha 2018 phaise chini bororo thansani khoragno teruk bujinani siu jeng 1996-97 rokono ang jepru class 12 roko puri tongo afurno thansani resawi phaikha busuk bisi ulni ulo phaiye thansani ko chini bororo watsugi mankha obokha real kubui kok obno mago sidai takubukhu knaruk jotni bagai or resapmung thasingo kobok chakmani or resapmung
Tei sasung kai roजाबलिया आं koinai ang bai baksa rozab fainani bagui nuruk bini khorang khonai baikha thasingkoro singer composer lyricist Mr. Gautam DEBBARMA koinai dangso fainani bagui tei nuruk jotono hai hambai ya farmani bisinti koinai please bini bagui waisa ya pakharapnani bagui please